Горнай улууһугар оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолору уһуйаанынан хааччыйыыга былааннаах үлэ барар. Ааспыт үөрэх дьылыгар улуус үрдүнэн оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах 1781 оҕо баарыттан 936-та уһуйаанынан хааччыллыбыта. Бүгүн Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ өссө биир уһуйаан эбилиннэ. 190 миэстэлээх саҥа таас оҕо уһуйаанын дьиэтин үөрүүлээх арыллыытыгар Анна Семенова сырытта. Ол курдук аҥардас улуус киинигэр Бэрдьигэстээххэ 9 оҕо саада ааспыт үөрэх дьылыгар үлэлээбит эбит буоллаҕына, быйыл эбии 180 миэстэлээх оҕо саада федеральнай программанан тутуллан үлэҕэ киирдэ. Бу дьоһун тутууну Венс Плюс хампаанньа ылсан сылы кыайбат кэм иһигэр силигин ситэрдэ. Оттон бу үлэҕэ биһи тэрилтэни ураты өссө электромонтаж диэн тэрилтэ субподряд үлэлээбитэ. Бу кини туох баар спец үлэлэрин уотун пожарнай сигнализациятын, вентиляциятын оҥорбута. Ону таһынан онто бу манна биһи Потапов Василий Михайлович бу отоплениетын уутун хаарын өттүн оҥордулар. Детсад бары условията аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир толору хааччыллыылаах, сиэдэрэ көстүүлээх. Онон кырачааннар да, үлэһиттэр да үөрүүлэрэ үгүс. Үчүгэй дьыссаат чүүбай кырһыабай. Онно түүнүктэри барта разноцветная, шторы чүүбай барта. Мэхчиргэлээх ол туох эрэ турар уонна оонньуурдара наһаа үчүгэй. Биэһэн үс үлэһиттээх, педагогтартан үрдүк үөрэхтээхпит 50%. Олус тупсаҕай, ыраас, ичигэс детсад киирбититтэн биһи бары үөрэбит. Үөрүүлээх күҥҥэ улуус республика салалтатыттан ыҥырыылаах ыалдьыттар кыттыыны ыллылар. Тутууга үлэлэспит бары специалистарга, үлэһиттэргэ махтал суруктары, наҕараадалар туттардылар. Биһиги республика салалтата биллэн турар уонна улуус салалтата бэйэтин сүрэҕин сылааһын ууран туран үлэлээбитэ чуолкайдык көстөр. Быһаччы биһиги оҕолорбут үүнэн-сайдан сахалыы эйгэҕэ иитиллэр уһуйааннара баар буолбута туох да сүрдээх хайҕаллаах дьыала. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.